Zingkong khawhar ah hian lungngai le natnate, manganna, chumpikna a lo thlen in, ka zam ṭhin, ka buai ṭhin, ka mittui a luang fo ṭhin, thlen maban vanram khi ka ngaizual ṭhin. Vanram ropui ah chhandamtu min lo puak a, a kiang ah tlansate an vak ning law. Hmangaih vang a ka Lal tel liam tu kha, lawmna mittui far chungin ka kuangkuah a. Theitawk a rawngbawl a, kawng dik zawt tum baw in, soichiatna, mualphona a lo thleng a. Ka chungril a rum ṭhin, i rawngbawl a har fo ṭhin, chawlhna nuam vanram khi ka ngaizual ṭhin. Vanram ropui ah chhandamtu min lo puak a, a kiang ah tlansate an vak ning law. Hmangaih vang a ka Lal tel liam tu kha, lawmna mittui far chungin ka kuangkuah a. Van ah khian ringtute kan par vul ve ang a, min hruai dawn kawngkhar mawn chu kan pan a. Ka chan tu ka dawn ṭhin, thlarau in ka tem lawk ṭhin, ringna in chu mun chu ka thlir fo ṭhin. Vanram ropui ah chhandam Lawmna mittui far chungin ka kuangkuah a. Van ah khian ringtute kan par vul ve ang a, min hruai dawn kawngkhar mawn chu kan pan a. Ka chan lu ka dawn ṭhin, thlarau in ka tem lawk ṭhin, rinna in chu mun chu ka thlir fo ṭhin. Vanram ropui ah chhandamtu min lo puak a, a kiang ah tlansate'n an fak ning law. Hmangaih vang a ka Lal hmel liamtu kha, lawmna mittui far chungin ka kuangkuah a. Vanram ropui ah chhandamtu min lo muak a, a kiang ah tlansate'n an fak ning law. Hmangaih vang a ka Lal hmel liamtu kha, lawmna mittui far chungin ka kuangkuah a. Hmangaih vang a ka Lal hmel liamtu kha, lawmna mittui far chungin ka kuangkuah a. Hunbi guat dungzui in dâk 2 ahi ta. I program a la pan ta dingin kisa hitin, thildang i hi ma in Pathian thu sim in a la ngaitha hitin u. Zia zaw phat chuleh i programte haw sulang hitin, zia zaw chuleh Pathian chawihoina la sa zom dingin kisa hitiu. Pathian thu ngaitha hitiu. Himaleh, eihaw i khawsaknau chu van ahi. Zia kipat chun Lalpa Jesu Khrista, hukdampa chu i ngâk ui. Ama chun bangkim a thunuai ah a umsak thei ziakin, i taksau musit um tak hile ama taksa lopi gual hi dingin hun siam danglam in a. Lalpa'n a thu i chan ding un ei maljawl piak hen lang. Pauchap hitiu. Lungsiatna leh hepina ka mau ei puitu, aw Lalpa, nang in tuni hun nikhua pha tak mai damnate haw tawh lei siam piak ziakin la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni hin program bik tak mai ka hung siam uh hi Lalpa, ka hung kimatchâkna ding zosiau hi la maljawlna tawh ka mat zaw theina ding uh, ka kimatchâkna ding zosia nangma'n ei hetpi dingin la khut tha la kivopsak in la panpina doi um ka Lalpau Jesu min in ka niu hi. Amen. I kimat ding dan uh program vak sim tha hitiu. Pathian chawihoina la sakhawmna um intin, Jesu hepina leh phatna ti kha sakhawm ding ahi. Zia zaw chuleh Pathian khut ah hunte haw kolsakna pauchapna, hun hon pauchapna, Upa Soizamang, Bial Upa. Chun special number nungâk Mary a kipat in ngaitha hitin, zia zaw chuleh suangdaw honna leh Pathian thu châk genna Reverend Jerry Zoliansanga intin, a zaw leh pâkpiakna hun intin, zia zaw chuleh special number nungâk Ch. Niangbawi Vaiphei, zia zaw chuleh pute hun intin, zia zaw chuleh special number Ph. Lalbiakhlui, Zia zaw chuleh inneite hun, zia zaw chun Pathian chawihoina la sakkhawmna, Lei chiam um ah ka gitlo gitpuak tawh, ti la kha sakhawm hiti un. Tichun hun khâkna leh ankuang pauchapna Upa Palun nei neipiak intin, la puitu ding Upa Lamneithang leh Pu Henlal hi. Tichun program zaw kha i chan kha hung hi ding ahi tai. Program siamtu, program guanggaltu hi insung mite ahiu. Kimatchâk ding dan ah guanggaltute haw leh hung guanggal dan i vak suklat hi hen lang. Tu'hin Pathian chawihoi in Jesu hepina leh phatna ti la kha sa i tin u. Pauchapna, Upa Soizama, ama ko lai tiu. Zia tan tunin pauchap i tiu. Ei hepitu ka Lal leh ka Pathian uh, Lalpa nangma, zia lai tak thân mun ah, Lalpa, la min ah ka unaunu Chinneiting hetzingna sungdaw hi, Lalpa, unau sak leh thang ate hung kaikhawm in, programte hung siam in, ziate haw zosia chu nangma'n hung lawtin in, tu'hin a bul ka hung pan tau a. Aw Lalpa, nangma'n ka kimatna zosia la thu la la ka kimatnateu leh Sungdaw honna leh Pathian thucha genna, Reverend Jerry Zoliansanga, ama hun mang dingin ko ngal hitiu. A masa in, vawiin ah hian kan rawngbawlpui leh kan unaunu nungak Chinneiting Nenei lungphun hawnna ah hmun hrang hrang aṭanga he hun ngai poimaw u leh nau, rawngbawlpui lo kal zawng zawngte Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bûk cheu a ni. Le ti hian kan hun hman dan tur ah kha, suangphu hawnna leh thucha genna ti a nei a. Ti hian suangphu hawnna kan han nei hmasa dawn ang a, tichuan a suangphu a thu inziakte kan siar bawk ang a, chumi zawh ṭawngṭaina ka nei ang a, tichuan thucha tawite kan sawi zui nghal dawn a ni. Krista kohhran ho lal ber leh lu ber hmingin he kan unaunu leh kan rawngbawlpui duh tak nungak Chinneiting Nenei suangphu hi ka hawng e. A suangphu a thu inziak ti hi vak sim ing ka. Ka ngil theilo u nungak Chinneiting Nenei, 5/6/1978 a pat 30/10/2017. Bawinu, la tuaite leh la insung mite'n ka hun he zing ui. Dated Churachandpur, the 14th December 2019. Suangphutu N Siaka and family ti a ni. Pathian ma kun in i lo ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa, Chungnung ber a kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihnate, i zahngaihnate kan chungah fak tlakin i lantir zel a. Vawiinah hian kan rawngbawlpui Pu N. Siaka te chhungkuain an fanu an ngaih em em nungak Chinneiting Nenei, he an dam chhunga, he an fanu chunga Lalpa an tih theih hnuhnung ber suangphu hawnnate, program te an lo ruahman chu Lalpa, harsatna leh buainate awm lo va, vawiinah hian hmang thei a kan lo awm tak avangin kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. He hun hmang tur hian u leh nau rawngbawlpuite hmun hrang hrang aṭangin min hruai khawm a, mi heti zat mai he program ngai pawimawh a, hna thu leh thil dang tam takte rawn kalsan a, helai hmun Lalpa i rawn hruai thlen avang pawh hian i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Vawiinah hian Lalpa, kan rilru ngaihtuahna nang lo lal ber la, he thihna leh Lalpa, hun kan hman mek hian i hmel min hmuh thar tir sela. Keini pawhin tikah maw chuan he kan dam chhung hi kan la zawh tawp dawn a, i hnen kan la pan dawn a ni. Lalpa, nangmah tawk tura inpeih zel thei turin kan nitin nunte, kan hunte nangin min her rem sak zel la. He kan program hi Lalpa, i hming ropuina tur a lo nih theih nan i kutah kan rawn kawl tir e. He thlan lung hi Lalpa, chhinchhiahna a ni hian tawp mai lo va, Lalpa, nangma hmel min hnaihtirtute lo ni sela. Lalpa, chunglam van Jerusalem thar min thlirtirtute lo ni sela. Chutiang tur atan chuan Lalpa, he thlan hi i kutah tharin kan rawn kawl tir e. Lalpa duh tak Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla u. Sam 73-na, chang 27 leh chang 28 thu i lo ngaithla ang. Ngai teh, nangmah hlat a awmte chu an boral dawn si a, a uiresantu apiang che chu i tiboral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hril theih nan. Lalpa'n a thu kan za ta'n a tharin mal min sawmsak rawh se. Heng an hmangaih kal tate pual a an thiltih nuhnung emaw ropui tak a heng lungphunte, program te han siam ten châk em em. Amaherawhchu, chuang ang tlin lo leh remchang lo te pawh awm theih a ni a. An rilru an châk em em, amaherawhchu theih si lo te kha rilru ah engemaw chen ah hreawmna te pawh awm fo ṭhin. Chutih laiin anni ah erawh chuan Pathianin vawiinah hian hun remchang ṭha tak mai leh u leh nau fate pawhin heng program te siam thei turin an ngaihtuahnate leh an tha leh zungte pawh seng theiin Pathian malsawmna an dawng a ni ti lang chiang hle mai a, a lawmawmin ka hria a. Vawiinah hian an fanu, an nau, an farnu tan a an tih theihna hnung ber an tih program kan hmanah hian, tuna kan ngaihthlak tak ang khan, kan ṭawngṭaina kan han sam tak ang khan, vawiinah hian he program aṭang hian chunglam min hnaihtirtu, chunglam van Jerusalem thar min thlirtirtu lo ni sela, chutiang tur chuan he program hi hmang thei la tih hi ka duh hle mai a, chu chu kan han sawi hmasa a ni a. Hei mihringte hianin kan hmangaih kal tate hriat rengna engemaw thil tih hi kan ching theuh mai a, a hnam tin mai hian. A ṭhen phei chuanin khawtlangte emaw kohhran hote sawm a, chawhluite han kil ho te kan duh a. A ṭhen chuanin anmahni pualin tlawmngai pawl ah te emaw, biakin ah te emaw, thil dang dang ah anmahni hriat rengna thilpêk te kan pe ṭhin bawk a. A ṭhen chuanin anmahni pual, anmahni hriat rengna monument engemaw ropui tak tak te pawh kan siam ṭhin a ni. Hei kan Bible ah pawh hian hriat rengna kan tih ang chi, vawiin a kan hun hman ang deuh chi hi thuthlung hlui ah te pawh kan Bible ah hian kan lo hmu ve fo mai ṭhin a lo ni a. Chutah chuan a ṭawngkam ah pawh hriat rengna han tih ang te, hre reng tih te an lo hmang ve a ni. Hriat rengna lungphun te pawh hi an lo ching khawp mai a. Chuang zing a langsar deuh kan hmu a chu thuthlung hlui ah hian Jakoba'n Bethel hmun ah lung a phun te kan hmu a. Chu chu Genesis bung 28 chang 19 ah te kan hmu a. Tin, a dang leh ah chuan Joshua leh a hote'n Jordan kai a lung an phun te kan hmu a ni. Tin, Samuela pawhin Mizpe leh Sen inkâr ah lung a phun te pawh kan hmu a ni. Tichuan Thuthlung Thar ah pawh Lal Isua Khrista'n min hriat reng nan tia a sawi Lalpa Zanriah Sacrament te amah hriat reng nana ti ṭhin tura a lo tih ah te, chu an thiltih chu amah an hriat rengna atana a duh thu te kan hmu a ni. Chutiang chuan kawng hrang hrangin hriat rengna hi Thuthlung Hluiah te, Thuthlung Tharah te kan lo hmu fo ṭhin a lo ni a. Amaherawhchu Bible-ah hian he hriat rengna piah lamah hian sawi a duh chu kha an thiltih emaw, kha a lung hrim hrim emaw, kha a element, a thil an hman a kha ni lovin, a pawimawh a tih ber zawk chu Pathian hnena lawmthu sawi te, Pathian chu engkim ti thei a nia, an Lal leh Pathian chhandamtu a nihna te. Tin, kan Lal Isua Krista phei chuanin he hriat rengna hian kan tana a inpekna te, a tawrhna te hria a, chu mai ni lovin a hnung zui a, chu kan hriat rengna chuan keimahni ah hna thawk sela, thu sawi sela, min tichaktu ni thei sela tih kha a duh a ni. Chutiang chu vawiinah pawh hian kan rilru ah hian lian thei sela ka duh khawp mai. He kan lungphun thil kan ziak ah ringawt hian tawp mai lovin, vawiinah pawh hian hei, nungak Lenei kha helai kan rawn awm hnu, kum hnih khat kan awm ho a ni a. Hei inkhawm te ngaina em em mai, a dam phawt chuan biakin rawn kal hram hram duh mi, ṭawngṭai mi a ni a. Amah a hrisel lo va kan hria a, duh angin inhmang tam thei lo a ni tih kan hria. Nimahsela, amah khan Pathian ṭihna te, Pathian a phak ang tawk tawk a fak a chawimawi a duhna te kha lian hlein ka hria. Chu chu vawiinah hian amah kan entawn tur lai a hi hmu chhuak thei la, hre chhuak thei la tih hi vawiinah hian ka duh khawp mai. Tichuan, he lungphun hriat rengna lungphunah hian Pathian lama min hnaihtirtu a lo nih theih nana thil pakhat sawi kan duh chu, nichina kan chhiar takah khan Sam ziaktu chuanin, Ngai teh, nangmah hlat a awmte chuan boral dawn si a, a uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni, a lo ti. Pathian hlat a awmte chu an boral dawn a ni tih hi kan Pathian thu hian a lo sawi chiang hle mai. Han sawi chian leh ngeina pawh awm chuangin ka hre lo. Kan Bible hmun tam takah hian Pathian hlat a awmte vanduaithlak zia, rapthlak zia hi kan hmu em em. Hei, kan ramah ngei te, kan khuaah ngei te pawh khawlai han chhuak ila, Pathian hlat a awm, Pathian ngaihsak lo te kan hmu fo ṭhin tih rawh u. Khawlaiah kawng sirah te, chawt te, lo inkap chawt chawt te, chutiang lama buai phili em em te chu kan hmu ṭhin a ni tih rawh u. An khawngaihthlak a ni. Eng a ti nge chhan kan tih chuan Pathian an hlat tlat alawm. Pathian an au ngai lo tlat alawm. Pathian hian Lal leh Chhandamtu ah leh anmahni ṭanpuitu atan hian an hmang tlat lo a ni tih rawh u. Chutiang zelin Lalpa kan hlat chuan keimahni ah pawh, keimahni ah thlaphanna te, harsatna te, manganna te a lo thleng nasa em em ṭhin. Chumi a nih avang chuan kan Bible hianin a lo hmu chiang em em. Pathian hlat a awm chu, nangmah hlat a awm chun boral dawn si a, a uire santu apiang che chu i ti boral ta a, a ti. Israelte chanchinah chu chu kan hmu chiang em em. Pathian an uire san avanga Lalpan a hremna te kha a rapthlak em em mai a ni. Chumi a nih avang chuan kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a ṭha a ni, tiin tlang a kawm ta a ni a. Ka tan chuan Pathian hnaih hi van ṭha tehlul em. Pathian chuanin ka tana thil ṭha lo a ti ngai lo va. Pathian chu eng nge ni, keimah ah harsatna min siamsak ngai lo va. Pathian chuanin ka mamawh engkim a hria a, ka duhzawng pawh engkim a hria. Chumi a nih avang chuan Lalpa ka hnaih phawt chuan chung ka mamawh chu Pathian hian min pe a, harsatna leh manganna karah pawh Pathian chuanin min chhanhim ṭhin a ti. Chumi ang nun nei ve tur chuan midangte kha sawm a ni. Thihna hlim kawr ruam zawh mai la, thil ṭha lo reng reng ka hlau lo vang. Nang ka hnenah i awm si a, a ti. Thihna hlim kawr ruam a zawh lai pawhin Lalpa chuan a kalsan ngai lo va. Lalpa chu a hnaih tlat avangin Lalpa pawn amah a hnaih ve zel a ni. Chutiang tak chuan kan Pathian chuanin, ka mite in ni anga, kei in Pathian ka ni ang, a ti. Chu nun a chu nei thei turin he Sam ziaktu hian a mite a fuih a ni a. Vawiinah pawh hian he lungphun kan phun mekah hian, he hriatrengna lung kan phunah hian, Lalpa min hnaihtirtu, Lalpa thu hi, i thu hi ka ke tan leh khawnvar a ni a, ka kawng atan eng a ni ti theitu ni ve thei turin, vawiinah hian he hun hmanga lo kalkhawm zawng zawngte kan rilru inbuatsaih thar ila, chutianga amah hnaihtute chu Pathianin a ti thlawn ngai lo va, natna te, manganna te, lungngaihna karah pawh hlimna, thlamuanna, thil lawmawm tak anmahni chungah a ngaihsak ṭhin. Chutiang dawng ve thei tur chuan vawiinah hian u leh nau hmun hrang hrang aṭanga lo kalte Lalpa hmingin kan han insawm thar leh a ni. Lalpan a thu kan sawi te, kan chhiar te, kan za tan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. Pathian chawihoina la ngaithla ding kisa hitin, nungak Mary leh nungak Mingbawm pak ko i ti ve. La khat gel a sak di zaw leh khat le sak khawm di ka tiu hi, hinla hun a kinaw deu ziakin khat gel hung sa mai tang ka ti lo. Lungei leng ka thil chim thei puai ti la hung sâng ka. Lungei leng ka thil chim thei puai, leilung ngai khel gam sawt, damlai lungngai sumpi si, bel tang ka ka na gam, leilung ngai mithi hul ta na, ka ka la Lalpa'n i chan chiat a ding un mal ei sawmpiak ta inla ka kipâk. Tu'hin pâkpiakna hun nei dingin kisa hitin, pâkpiakna ding ah hin hiti hin vak bawl leu hin a fel thei di aw, hiti. A masapen in a pa hung hintin, zia zaw tak phat chuleh Lalalte inkuan, a zi a chate tawh hintin, zaw phat leh a pianpi Muante inkuan hintin, zaw leh a suapite tina hita'n a, zia khan a suapite, zaw leh a nite, tichun naupangte leh pâkpi nuamte haw â dingin zia kha a ban a hung hita dingin, a masapen in a pa in hung pan intin, zaw leh Lalalte in hung zui ngal dingin, a suapite'n hung zui ngal dingin, nite, kangte, tichun naupangte, a tawpna lam in naupangte leh a dang dang pe nuamte haw. Tu'hin a suapite, chin nite, kangte haw le hung zui khawm ngal ta'n tin. Tu'hin pâkpiak, pâkpi ding ah hung kisa zosiate haw'n le tu'hin lemchâng dan chiat un hung zuan in. Pâkpi ding zosia. Zia pâkpiakna hun i zaw tak phat hile, special number nungak Sis Nimboi Vaiphei, ama i la kigin piak intin. Tichan ding khan ngai ta hitin, tu'hin special number nungak Sis Nimboi Vaiphei, ama i ko ngal u ahi. Kikhenlona gam ti lam sa. gual, chu leh zual ngai ngai, u leh nau gual leh paite. Ngaina mitthi tawh i kikhenpi se, bukim lona gam ahi ziak ahin, khenna ni a tung se. Tual kikhen lungngai mitthi luanna, um talo ding zia khawpi hoi ah chun, aw i gual doi um, i khensateu tawh, lungngai kikhen um kit talo ding in, kumtuang in leng zing tai. Thagau panglo in taksa mai hinna a thuak zong ngai puai, sungkim kikhen mite hi. Maleh thamuantu van Thagau Thiang chu, kikhen lona khawpi nuam ei musak, zia chun lungngai ei nem se. Kumtuang kikhen lungngai mitthi luanna, um talo ding zia khawpi hoi ah chun, aw i gual doi um, i khensateu tawh, lungngai kikhen um kit talo ding in, kumtuang in leng zing tai. Kumtuang kikhen lungngai mitthi luanna, um talo ding zia khawpi hoi ah chun, aw i gual doi um, i khensateu tawh, lungngai kikhen um kit talo ding in, kumtuang in leng zing tai. Ma tu'hin pute hun hi ding ahi ta, pute'n hun hung mang intin uh, pute'n hun a mat zaw tak phat u leh special number PH Lalbiakhlui in hun hung mang zom ding ahi. Tu'hin pute hun mang dingin pute i ko tau ahi. Masapen in tuni hun ah ka tunu nungak Chineiting ei la famsan ta. Ama hetzingna suanglo hun ni ah nasep lai khawk tak takte nusia, pi leh pu, tu leh cha, u leh nau leh kochuam mipite, nitak mun hung gelkhawm, nitak mun hung gelkhawmte masapen in Pathian min in chibai ka hung bûk hi. Nenei hi pi leh pu ngaikhawk tak ahi, taksa hi sel lona chuam chuam in a la tâk bûk himaleh, ahi thei tiang tiang ah pi leh pu ngaina del tun tun hi pi leh pu â dingin mi khiak lau um tak ahi. Chun ka u Lalte unau ahi ua, pi leh pute a ngaina ua, tuni hun ate hin ama unau kiho thei tak ahina dungzui un, a naunu, a suapinu, hetzingna suanglote haw ti hin hung thei hung um tâk hi. A hâk talo nung ka ni hi ka gang â dingin le thumlem um ma ma dingin ka gingcha. Chun tuni hung khawmte haw zosia, tu leh chateu program hi hung piak a, na khawk tak tak ni himaleu chun le hung del sau saute chung vel in la kiang in kipâk thu ka hung gen hi hen lang, i cheng chu hi aw, i gen thei ka kipâk in. Ma tu'hin special number PH Lalbiakhlui video. Lungngai ni le kipâk ni ahi, Lal Jesu'n ei ngaisak nai e. ka lam a ding, lau umna'n ei bawl, Lal Jesu ei ngaisak nai e. Ni vâk a hung chuai, zan thim a hung nai, ei veng in a hung nai ngai e. Aw ei ngaisak zing ti ka hiai, ka lungngaina ahi nai. Muichang ni le zan khawsawt lo, um nuai a ei ngaisak ti ka hiai. Thepna do in ka hung beidawng sek, Lal Jesu ei ngaisak ngai e. Lungngai in ka chau, panpitu um lo, zan khawsawt in mitthi tui tawh. Aw ei ngaisak zing ti ka hiai, ka lungngaina ahi nai. Muichang ni le zan khawsawt lo, um nuai a ei ngaisak ti ka hiai. Zia lei a ngai pen ka khen lai in, Lal Jesu ei ngaisak ngai e. Thawkua lo thasia lai ei vei hi, zia chu hiai in a ngai nep dia. Aw ei ngaisak zing ti ka hiai, ka lungngaina ahi nai. Muichang ni le zan khawsawt lo, um nuai a ei ngaisak ti ka hiai. Lalpa'n lopina chang hen la. Tu'hin inneite hun hi ding ahi ta, inneite hun a hin amau hung kingsak dan hi ta'n tin, mi khat le ni hin lang a bang gual chu hita le le, amau kithâk ngai hita khin le amau khut in amau hung kipiak dan hi mai ta'n tin, chu i kimat ding dan hin tin, tu'hin hi inneite hun pe ta hitiu. Tunin mun tin gam tin ah suapi u leh nau chuleh pastor ahi in mun chuam chuam ah suapi u leh naute hin phat tam tam takte nusia'n, Zia tak mun ah hin keu in kiti leh ka naunu Chineiting thansuang hawn dawna ding ah hun tu nitâk lam tiang hile le vai chu vai gei thim ta ziang maleh, tu tiang hin programte ah bangmacha buainate umlo a, nang u le na hun man tamtakte le nung nusia ua, zia tak mun ah hung kipunkhawm thei ziakin a masapen in nang u chung leh Pathian chung kipâk thu ka vak gen masa ahi. Tuni hin bang gen tâk lut ding chu tam pua hi ziang maleh, kipâk thu tilo chu gen ding dang a umlo ti ahi mai in, Meitei pau in le vak gen ing ka, a ziak chu neukhat khat kihel hi ziak un maw. ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯟꯗꯔ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯜꯂꯝ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ, ꯅꯣꯏ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯁꯟ ꯐꯤꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯍꯤ 18, 19ꯃꯨꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯧꯒꯥꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ tuni hin pungkhawmte haw hi i vak ngaitua hileh, hun le chia suak thim ta hi ziang maleh, a diak diak in nei hepina haw leh nei lungsiatna haw leh nei khawtuana haw hi ka vak mu'n kipak um ka sa ma ma ing a, buai tak tak le um ding hi ua. Hi ziang maleh tu'hin zia buaina jal ah chun bang insung mite hin bangma bawl theina ua ding i piak thei le bangma ka nei diak pua a. Hi ziang maleh dan leh program kichai i kile suk tiang pha, i kile suk phat u leh an ne lo a khat cha chia lo ding, thei kham kham in, ken tui leh tui lo leh zia an kuang so khawm dingin ka kiguang un, zia ka chun lam a hu, lampi hi pani pathum pet mang ziang theina um hi, zia khan pet mang lo insung lam ah, in neite in lam hin, insung lam hin nêk leh châk rong ka bawl un, zia chu i nêk khawm suk kei ding ka gen nuam hin. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯛꯏꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤꯗ ꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯤꯇꯛ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯏ ꯇꯥꯡꯀꯦ, ꯍꯤ ꯄꯥꯛꯀꯦ꯫ Meitei pau ngawn a hung gen ka ti leh, i pau le hung pang ta, kei gen ding hi a vêl a hung kigen di bang ti min, tui le bang ti le hung i thei le, a huk suk sim ta. A bang leh, tu hi a suapite, numeite in hun khat a don u kei chule, kei a i bak chai ding ngai pua'ng ka tin, amau tu hun pe phot i tin. Keihaw gen ding chu ahile, Chinneiting hi ka ngaina uvin, a lawi hile ka he pua'n, a nite, a suapite, ama hetzingna dingin thil khat neucha khat le ka pe nuam hi. Hun chawi le si. Kei phat chu chan chu i ta hi. Bang hileh, kino thim le le tam le gen kha bang le, hung vel gen di mai intin, tuni hun program mawl tak mai la kiguanggal a, lekha thu chau mai la kizik tha. Pathian kawm a pauchap ding kawm in, hun leh nite haw le, ni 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 thum masangte kha van haw bang hung nim thim a, lunggel hi a nop bêk pua. A ziak chu a bei ni kha, hai ko bêk bêk a, tuni bêk hi khua kha leh insung mite khan en ui ding a, khua hi tung tung ta a mai leh a va ke lo. Gual in ma pui in, hun a veng tak mai, hun nung tak mai, nitâk lam tak ah program guanggalte, a bulte i pandok thei a, a tawpna lam mai tai ti, e tung thei um dingin, a masapen Pathian kiang in kipâk thu i va gen masa hi. A ban ah chun i program Nenei ka nau i gual ah mi tha zo le hilo, ti gual program kiguanggal hun ahi. Insung mite'n ngaina dum tak in mi a kichial a, ka ginchat sâng hile mi a hung le tam lo bawn a, chun nai le a chang tawh chang lo tawh um thei khop a um ding ahin. Tuni a program hung awktu pi leh pu hi'n la, kochuamte hi'n la, lawi leh pai, nu leh pa, insak inthang te hi, Nenei cha ngaina tak mai ah, ni program hunte le hung sukpi tin piak ding uh hin, inneite ka kipâk tak zet u, a chung uh in gen, vak kam vak gen mai chu ngai a, bang vak gen lo ka kipâk ui, hilo chule dang hi thei le ka nei pua a. Chun zia program hi tu ta neu cha hile le, guanggal lai chun la satu dingte haw bang hi i suan la um thim ka sau a. A ziak chu program ni tak tak ah ka kiti mai le la sa ditute haw hi a thiam le sân la zin uh, mun chuam chuam ah program lian pipi ah a la kimang ta le hiu a, la sa le hiu a, chial di ti bang hi i suan la um ka sa thim u. Ziak ta le le i suan lana vak nei a kichai ding kha le hung hi theilo khat ahi. Tunung leh Nenei chanchin haw thil chuam chuam in ka ti hun ah hin chial hi kinuam ma ma zing a, kisuk la pum pum in a kichial a, amau le lawm ngai tak mai in, kipâk um tak mai in la di hung sak piak a, a dik dik in i pastor nu hi, ama hi a bu thei ma ma zing a, naute political tawh thil chuam chuam kâl ah hin i sung la tak in ka va gen u, ka va request u leh, ama'n le i pang hei va pom piak a, buai kawm kawm ah, ama vang vang hi kizil deu hile ngai dik di hi, ei pau vang hung sak dawna ding ah hin chu tawm ngai tak hung suana chung in, la sa dangte chung ah kipâk thu gen kawm in ama chung le vel in kipâk thu va gen kit a. Chun program hi i chai nung leh tak munte haw hin va hem nêk leh châk a hem bawl di ti hi a kinuam a, ngaina tak mai ah hung khawmtute â ding ah hin theitawp ah va hem, a tui tuilo tuilo in i thei dan dan a bawl di hi a kihi. Gua di kha tak mun ei nêksak ding di mi ka chaw bui bui di ka ti leh, nop ka sak lona lianpi um a, hambuk lak ah mi an nêksak ding chu i ka ngaidan ka hung nei u. I phat ah chun chaw lungthim le le ngaina tak ah programte ei uk tum ta nung u hinle, in lam ah an kiguang hi a tui tui liak lo, thiangtho deu ah, special deu ah, a mun bêk thiangtho deu ah i nêksak lo hi thil hi theilo ding ahi ti hi ka ngaidan hi ziak ah, i tak mun ate hi a nêk theina pi'n in lam hi ka hung têl zawk uh hi. Unle, hung khawmtute zosia la bawn un, hung panpiak unla, bai gei thim ta ziang ta le le, tak kikâl umte le, chiatu vel a haksa um le le, gari thak thei vel a um le le, i thak intin, Ni vei thum vei gari tung di um le le khawk pua'n tin, ngaina tak mai ah in lam ah ante haw hi leu nêk piak chiat diu ti hi ka hung chialna a bel kit hen la. A ban in tu chung ah program kigo zing lai hi pastor pa hi le buai ma ma zing a, program hi ni tuni hin ei va pum hi thum a nei ahi. Le le buai sa san a nol pua, kipâk um ka sa. I pastor pa chung in le kipâk thu ka vak gel gen kit hi hen la. Chun a ban ah hungtu zosiate a kiang un a vêl in kipâk thu ka gen. Bep hilo ka hung chialna leh ei pawmpiak ding le hi di ko, kipâk thu ka gen kit a. Hi chu kei hun hi kan ti tan tin, kipâk e. Tu'hin i nei lam hun i chai ta. Hun kinaw thim chu ahina chu dan leh lo sâng in tin, hiti hin vak hi zot len, kam khat cha hile le ka gen lo leh hi theilo ahi. Ti vel vel i um u ahileh, hun vak hong hitin, a sau chu vang pha lai ta puai ti kha he zing kawm in kam khat cha hile le gen lo theilo kingai i um hial tâk un. In vak hong vak hitiu. Um talo in kikoi ta hitin, kipâk a um a. I hun hi i zawna ding ah hin, Leichim um ah ka gitlo gik puak tawh ti la, la têl panina kha sa hitin uh. Zia chun hun khâkna leh ankuang pauchapna hi Upa Palun in ei nei piak intin, zia tak mun ah i hun uh hi zo ding i hi ngal ui ti kha hi ta'n tin, zia la i sak ma ua chun Pathian chawihoina la i sak ma un kam khat to, zia hun ah zia tak mun ah puitu ding ah hin i neite doisakna ka chang a, kam thiamlo leh fel lo a kihi, doisakna ka chan chung in, ka kipâkna thu i neite chung in ka vak gen hian lang. Hichun sukkhial khâk, puikhial khâkna um ahileh Pathian min in le ngaidam uh ka vak don kit a. Hi ban ah chun doisakna ka chan chung kipâk thugenna tawh ka pin, tuni a Nenei suangdawtu i neite hi zia Nenei hetzingna suang a dawnau ahin, ama ngai ah taksa leh lungthim ah a natnate haw a damna ahi ah, Pathian maljawlna a donnau ei thei in ka mimal tak mai in ka doisakna ka vak lan hi hen lang. Le tu'hin i leng un ding hitin uh, Pathian chawihoi in la sa hitiu. Pathian kawm pauchap hitiu. Ei ngailu ka Pau thiang tak ka Pathian uh, zia program a bul a ka pat ua, phat pat tun nangma khut a hânna a nei a, ka mau ei pui un a ti tawh kilhon a, puina in a satna um lo hial a, ka phat chaisan uh nang in ka mau na pui a, kikhen thei ding a nei koi un na kawm kipâk thu ka puang un ahi. Ka Pau Pathian, ka kikhen tiang uh leh a hung khawm haw zosia ka lamlhau hetpi inlang, ka in mun chiat ei pui lhung dingin na lungsiatna ngaisan na kawm ka thum in ahi. Ka Pau Pathian, zia tawh kilhon chun tua hi hung kikhen leng un, in neite'n nêkhawm ankuang a siam uvin, zia chu ka nêknau a zong buaina leh hahsatna ei sunawh pha, Sungnop laina um lo a ka ne ua, ka tahsa ua ding a phatna hatna hi a, thagau lam a ding a nangma doi bang lunggel leh ngaituana ka nei theina ding un ka ne ding uh zong nangma'n ei sukthiangpi in, phatthei boh dingin kawm ka tau in ahi. Zia zosia chu nangma min lopina dingin Pakai Jesu min in kawm ka thum in ahi.